Aha, fuck. Okay. Bist du bereit? Ich glaube schon, ja. Check! Fuck, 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 fuck. Schön vorne. Fuck, nein, fuck, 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 fuck. Schön vorne. Oh mein Gott. Warte schnell. Jenny. Bain la davosa challenge avant il grond final da Fight for Flags. La show ed il cumbat tranter las quatter regiuns linguisticas. Temp pil famus sagl dil Röstigrabe en la Svizra tudestga. Danke Fabian fürs Fahren. Geil, durch die Montagne. Io penso sia nur che fosse interessant. Perché non è che non meno la pendiculare. Na, fuck, non ho giù un'idea. Ja, eben, quella che va veramente Aber- schnell. E sono un po' quietata perché c'è senti mai per krass adrenalina è echt massa tardi. Metti avanti, tu fai il skydiver 16 persone, che dovrebbero un po' di più sco 3 ore. Skydiving? Buna idea, forse per una prossima staffel. È alto lì, eh? Qui non si vede proprio la fine, raga. Forse è la porta del paradiso. Del nostro paradiso. L'inferno più che altro. Però no, ha ragione Ragni. Dobbiamo farglielo vedere noi l'inferno agli altri. L'inferno è per gli altri, il nostro è il paradiso. Per Vex, la direcziun para ei manc da stimigir. Ma sche tez caler chi se gliezza è un'altra domanda. Sei Stockhorn spetga Livio, il host da SRF. Hallo zusammen. Herzlich willkommen in der Deutschschweiz. Freut mich sehr, euch alle hier zu sehen. Hey, ganz am Anfang, es gäbe glaube ich, nichts, was mich mehr würde anschiessen als die Challenge, die ihr jetzt hier machen dürft. Bei diesem Game tut nur eine Person pro Team antreten. Die Person wählt ihr aber nicht selber wählen, die Person wählt das Gegnerteam. Was darf jetzt aber diese Person Schönes machen? Primär natürlich eine wunderschöne Aussicht genießen in der Gondel oben. Und dann darf sie auch runtergumpen, Bungee-Jumpen aus dem Gondeli. Und Bungee-Jump an sich ist schon verdammt langweilig, das ist völlig unspektakulär. Darum dürfen wir noch einen Tennisball auf einer Plattform berühren. Und je mehr der Ball in der Mitte ist, desto mehr Punkte gibt es dann. Und das Ganze möchte ich nicht einmal, nicht zweimal, sondern ganze dreimal. Und die Punkte werden natürlich zusammengezählt und am Schluss gibt es eine Rangliste, ihr kennt den Scheiß langsam. Und ja, hey, ich wünsche euch primär einfach eine mega gute Zeit. Genießt es, seht es auch ein bisschen als Chance, vor allem an die Personen, die Höhenangst haben. Viel Spaß! Ils Rumantschs deciden chi chi sto salir dil team Svizra tudestga e viceversa. Forsa la vendetga per la davosa episoda. Ein Team hat sich nicht an die Abmachung gehalten. Nus enzacò setschentau sentir che nus mein emprem, zaco tuttina buca capiu in l'auter. Romansch haben uns richtig gefickt. Nein, nein, nein. Sag jetzt Wahrheit. Lügst du jetzt oder machst du vor der Kamera? A nus hem fatg giu che nus discussionein avon, che mintgin astga ina ga dir siu meini. Amelia ha totes Höhenangst. Quella schon bunamein giu la gondla. Sche jeu buca far. Sulet ins che jeu sche si ei la mira, jeu sai buc co la arriegau avon ed il ramin. Tschels dus prendis jeu ora. Matteo accepto che le malsauns tschels ramin prendess buc pervi da quei ual segir fa'l quei bugen, sa metter avon che l'agost sin quei. Ich habe gewusst, ich werde heute nicht dürfen gumpen. Ihr werdet mir das nicht gönnen. Bulez, also per mei fuss ina dallas duas giuvnas vidlunder. Per mei er. Ich weiß, ich bin jetzt schon nervös. Ich sehe mich in dem Gestalt, ich weiß, dass sie mich nehmen. 100 Prozent. Aber sie, aber ich weiß überhaupt nicht. Du ziehst uns nicht ab. Bruder, Du bist eine von uns. noch nicht mal angefangen. Du bist eine von uns. Du bist Team German for fucking life. Hey, hey, nicht, Achtung, nicht zeigen, nicht zeigen, nicht zeigen. Hey, wo die Challenge angekündigt worden ist, ist es so eine emotionale Achterbahnfahrt. Ich habe gedacht, die werden sicher einen klugen Twist machen, dass der Schwächste springt. Und ab dann war für mich klar gewesen, die mit dem grünen Eyeliner, die am meisten motzt über alles, die wählen. Und schon dort war für mich Ende Gelände. Ich habe voll angefangen zu brüllen, weil ich gewusst habe, Jesus Gott, ich muss springen und ich werde nicht springen. Aber ich will mein Team nicht runterziehen. E sun stada la prüma saira cun Amila ent ina chombra ed ella ha propa dit a mai ch'ella ha propi also una fobia da otezzas e da là uss einfach ir aint e dir hey, no fain sbalzer, ta chattè nö geil. A Mira n'hai er da dir ant la Golden ella nun ha uschè Bock e pigliess Ramin. Okay, nus hier nossa diplomatische Abstimmung. Chi è per Amelia? Gut. Chi è per Matteo? Ok, chi è per Mira? Ah, chi è per Ramin? Ok, ossa fiensa scera sta in papier, vus dus. Forster be palperi. Fuck. Ti decides. Team Ticino, wer wählt ihr aus? Jamie. Jamie. Yes. Pass auf. Ok, thank you. J'ai dit, ils sont complètement fous. En fait, c'était mon rêve de faire un saut à l'élastique. Donc, du coup, j'étais archi content. Et du coup, bah voilà, j'étais requinqué. Ok, bah, je m'appelle Jamie, j'ai 26 ans, je viens de Genève, tenez, je fais de la danse. Le but, c'est que quand même, la Suisse romande gagne. Team Romandie, wer dürft ihr auswählen für das Team Ticino? Elisabeth. I hate you. Allora, sinceramente ce lo aspettavamo tutti, pensavamo che scegliessero me o Giulia, quindi psicologicamente me lo aspettavo. Preferivo sinceramente avessero scelto Giulia, ma non è stato così. Ciao ragazzi, sono Elisabeth, ho 23 anni. Ragazzi, state attenti perché ci dovrete temere. Team Rumantsch, wer habt ihr für das Team Deutschschweiz? Mira. Meine Güte. Wieso lacht der Host so blöd bei mir? Jetzt zeig dir Aus Mitleid, aus Mitleid. Wo klar war, dass ich die Person bin von meinem Team, die muss springen muss, habe ich fast keine Gefühlsregung gezeigt. Und das hat, glaube ich, dazu geführt, dass mein Team so ein bisschen gedacht hat, hey, sie ist jetzt einfach in sich gekehrt, sie hat Angst, aber sie macht's. Und ich bin nur so in mich hineingekehrt, weil ich wirklich nicht wollte voll losbrüllen. Ich bin Mira, bin 25, arbeite als Radiomoderatorin und werde bei Fight for Flags antreten im Deutschschweizer Team. Ich bin tatsächlich noch nie auf einer Achterbahn an der Chilbi, noch nie im Europapark. Das gibt es, glaube ich, gar nicht, aber ja. Team Deutschschweiz. Wir wählen Eva. Also da ven il mumaint ch'eu do di da las reglas nan cha'l cunterteam cler ora inchün chi ha da siglir e dal ven il mumaint ch'eu do di cha'l team da la Svizra tudais-cha sto cler ora chi ha da siglir da nos team rumantsch, d'eira per mai, d'eira per mai cler cha quels cleran ora mai. Ed eu ha relativ svelt cumenzà simplamaing da dir aint il mindset: okay, els piglian a mai e fetsch simplamaing, e fetsch simplamaing, e fetsch simplamaing. E per la terza geda ho la roda dalla furtegna tucc ils Rumantschs ed els dastgan angal dovrar in man debel tar questa challenge. High five with the weekend! High five with the weekend! Ja, in dem Fall, es haben ja alle Freude. Ich wünsche euch ganz viel Spaß. Machen wir das doch. Yay! Navot uschè simpel sainza tschels teammates. Surtut betg per Eva. No, I think the thing is gonna be I hate this. Like, I hate adrenaline. Oh, yeah. I just do not, legit do not enjoy it. Like, I don't have fun. No. So you know how people go on roller coasters and they hate it, and afterwards they're like, oh yeah, this was fun. No, that's not me. No. Also, ussa vus giu in stgein di. Il team spirit dils Rumantschs ho pitia siva dalla terza challenge a Lausanne. Ed ella ha dit davent il prüm di che sun qua per avair ün bun temp. Hi, ma qua po era avair cun cumbatter. Ah, ma questa non fight for flags, ma fight for friends. E perquei vevan quellas trestas fatschas basegns d'ün po divertimaint. Sco prima cerciara tot e allora guardaremo ci ci amo box un po' extra spice. Pegasus, ja, das 4, Romancia. Wie heftig. Aber io vegn in fall also Au. Na, che fa mi Too much. Ina da vurdar schi quei co fa da ple spass ni schi Eva è aut avant ch'igl onn insomma antschet. I think it's like 40. 40? No? No, I have no idea. L'entschatta vainsa schon giu in tec sentiments mischedai, fala, fala buc. Also ina dit dat la confession booth c'è una tema dell'altezza. Ah, ed ussa sono qui. Isn't it ironic? E giavüsch da cor ad Eva tot, tot il bun e tot il curagi che la dovra per far la decisiun. I dovra eir curagi da dir na, perche che ningün nu voul aint il team dir en sigl. Quai es ün schai sentimaint. No non eschan nars sü per ella scha fess quai per quai. E giavüsch einfach ad ella il curagi che la dovra per per la decisiun. Istess che decisiun. My pulse is at 130 already, so this can be good. Ah. Hey, das ist noch tight da drin, ha? Las davosas minutas per rimnar anc tot il curaschi pil sagl or da 134 meters altezza. Ho un sacco d'ansia, ma... Eli, Eli, siamo la tua squadra! Eli, Eli, ti vogliamo bene! Eli, Eli, siamo No, no, no. Just say, tuck it and jump. No, no, non era una strategia. Inizialmente è vero, ero molto molto tranquilla. Dopo, più si avvicina il momento, più mi agitavo. Però inizialmente io pensavo di farcela, pensavo di riuscire a buttarmi. No. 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 Okay, back. All good. Stay straight. You okay? Con questo vuoto, questo strapiombo davanti ai suoi occhi, sapere che tutta la sfida dipendeva solo e esclusivamente da lei, però appunto abbiamo provato a farci sentire. Moi, je pensais pas du tout qu'Elisabeth allait être dans tous ses états, qu'elle allait pleurer, etc. Donc, mauvaise conscience, non, pas du tout. Je vois pas, on est quand même dans une compétition. On arrive gentiment à la fin, vers la finale. S'il faut smash des gens, on va les smash, il n'y a aucun problème. En toute amitié. Ah ouais, la vie de ta mère, frère. Ah, carrément, il y en a un qui filme comme ça. Ouais. À la balle. Come on out. Hands outside. Hands outside. Come here. Out. Ready? Spider okay. Jamie! 3, 2, 1, go! Ah! Sa mère la pute! Ah! Ah putain! Ah, sa mère la pute! Also, da muss schon einer an der Waffel haben, dass man das fühlt. Also, ich bin einfach nicht mal die Höhe macht mir etwas aus, aber einfach ohne nichts aus dem Teil raus. Man muss schon eine Ecke ab haben. Also ich kann schon Ecke ab, aber der nicht, der ist dran. Und ich habe wirklich ihn gesehen, ins Leere rausgumpen und bin gerade... Da sind mir alle Dämme gebrochen, weil ich einfach wusste, nachher bist du dort. Wie soll das gehen? Oh my God, guys! Oh my God, that sensation was crazy. En gros, la difficulté pour viser, donc, c'est donc déjà les fléchettes, j'ai l'habitude parce que les gens de mon quartier jouent tout le temps aux fléchettes. Donc je voulais trop faire bien, mais il y a trop de facteurs. C'est déjà, tu vois, tu sautes, c'est un saut à l'élastique. Si tu n'as jamais fait, bah pour nous tous, c'était, tu l'as jamais fait. Donc tu as déjà ce stress. Bon, dès que tu es en train de tomber, ça va mieux. Et vraiment, tu as le vent, Tu sais pas exactement quand tu es en train de tomber. J'avais peur de jeter la balle trop tard. Donc je crois qu'au début, genre par exemple, j'ai jeté la balle et puis c'était. Ah, das ist so hoch. Alter! Das ist so heavy hoch, Mann. C'était trop tôt. J'ai essayé d'écouter les autres en bas, ils m'ont dit que c'était trop tôt. Bah, c'est vraiment, il y a trop de facteurs en fait à prendre en compte. C'était vraiment dur. I have too much blood in my hands. 3, 2, 1, go! Mais non! Ah, putain. Sa mère la pute! Quella vegn ad esser Quest è un dels plü crass moments. No diren che io al cor e no diren uschè nervus, co sche no füssen svessa sta che sü. Eu mio sentiment che sto svessa metter in pudel. Also das ist proprio stat uschè crass. Fuck. Okay. Ich glaube schon, ja. Fuck, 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 fuck. Fuck, nein, fuck, fuck. 10 seconds. Okay, ella, seia, seia là. Shampoo. Oh mein Gott. Warte schnell, bitte. Nein, nein, gehen wir ja. Ha, ha, ha. 3, 2, 1. Ah! It's really fun, you guys. 0.5 seconds suck, but then you fly. 3, 2, 1. Kannst du mir mal den Einfluss erklären, von was eine oder die andere Hand beim Bungee-Jumping genau für einen Einfluss hat? Weißt du, was ich meine? Hätten wir jetzt müssen klettern oder ein paar Liegestütze machen? Klar, was eine andere Nummer gewesen, aber das. Cul man schnester, also pff, impossibel. Ich finde es wirklich beeindruckend, dass niemand damit hadert, überhaupt das zu machen. Ich gumpe nicht vom 5-Meter-Turm in der Badi. Das ist mir zu viel. Wir sind auf 134 Meter. Das ist wirklich mein worst nightmare. Quelle silida è cosa incredibile. Also, ma un, also mega geil Moment, ma incredibile proprio. Also. Hey, han einfach fatto il bungee jumpen. Also, il sentimento del Valtriola è proprio, also, e non sa, non sa neanche descrivere, aber sono uscì krass superbia, c'è una, c'è una, c'è sono rivide da survenger mies temas e sbalzeriola treis jadas in de Voroda. Let's go, Mira! Let's go, Mira! Let's go, Mira! Let's go, Mira! Let's go! It's okay, Mira, it's gonna be fine. Ich finde schon, dass man, wenn man in so einer Show mitmacht, sich auch ein bisschen einlassen auf Sachen. Und habe ich auch schon gemacht. Wer keinen Kopf hat, braucht schnelle Beine. Oh, fick mein Leben! Fick mein Leben auch. Aber ich habe so gefunden, das ist das Endgame. You wanna sing a song? I'm like a bird and I'm It's okay. Let's go, Mira! Let's go, Mira! Weil wir haben immer die Produzenten gestresst und gesagt, hey, jetzt sagt uns, wie es ihr geht. Wir haben einfach gehört, der Mira geht es nicht gut, sie brüllt, ihr geht es gar nicht gut. Und wirklich für uns war es Horror dort unten. Weil wir dachten, wir schreien jetzt so laut, dass sie alles hört. Ja. Nein, nein, wir machen weiter. Ja. Aber wir machen den neuen Schritt. Okay, was machen wir? Mira, Mira. Okay. Mira, Mira! Mira, Mira! Mira, Mira! Ich kann nicht, ich kann nicht, ich kann nicht, ich kann nicht, ich kann nicht. Nein. Ja? Mira, was macht das? Aber guck, aparte machen. Ja? Mira, ruhig, ruhig einatmen, ausatmen, einatmen. Und wenn man wirklich auf dem letzten Bord sozusagen steht und eigentlich die zwei Mitarbeiter schon hinter einem sind, also man ist dann wie schon allein dort vorne, dort habe ich, also ich bin einen kompletten Breakdown gehabt. Let's go, Mira! Come on, Mira! You can do it, Mira! Let's go! Mira! Wir haben nicht gewusst, dass sie Mühe hat mit dem. Sie hat einfach gesagt, sie hat Angst und sie hat Respekt und sie probiert es. Und der Deal ist klar, wenn sie es nicht macht, macht sie es nicht. Und wir bleiben, also es verändert nichts. Lustigerweise schätzt man mich, glaube ich, als eine Person ein, die so Zeug macht, was wirklich total falsch ist. Das ist mega lustig. Ich will nicht stolz sein, ich will einfach nicht gumpen. Ich kann nicht. Last, letzte Chance. Spring einfach geradeaus. Mira, du musst nicht mit dem Kopf voran. Und uns einschnaufen. Gib mir. Mira, wir lieben dich, Queen! Woo! Mira! La buna nova è, la Challenge Cutter è a fin. Massa larmas e sbrigem, puncts per siva pacs, ma gist ussa è che absolut tuttina. It's you. It's you. Zuerst mal möchte ich euch allen gratulieren, alle, die schon nur aufs Gondel rauf sind, die, die gekumpelt sind. Wirklich riesen Respekt, ich hätte es wirklich nicht geschafft. Und ja, wir kommen jetzt schon zu den Punkten. Team Romandie hat gewonnen in dieser Disziplin und bekommt 4 Punkte. Gratulation. Und alle anderen Teams bekommen 0 Punkte. Somit ist der neue Punktestand Team Romandie 14 Punkte und Team Romansch 8 Punkte, Team Deutschschweiz 5 Punkte und Team Ticino 3 Punkte. Noch sonst gute News, heute gibt es kein Glücksrad. The good news is today we don't have the Wheel of Fortune. Auch wenn heute ein paar Teams keine Punkte geholt haben, kann trotzdem noch jedes Team die ganze Show gewinnen im Finale. Okay. Ja, bis morgen. Non fai vinavant precis uschè sco fin ussa. Dar tot, però avair plaschair, funcziunar sco ün team, serrà, quatter persunas chi han vöglia, chi sun motivadas e motivats e chi fessen tot per al vis-à-vis. E che sorteida en parcours gigantic en per surpresas. Quei era für mich Emotions. Hey, quei era für mich einfach mal geil.